Царды рӕсугъд дидинджытӕ ӕмӕ царды мидис сты нӕ кӕстӕртӕ. Уыдонӕй у ӕппӕт фыццагдӕр амондджын адӕймаг. Фарнон бадзурӕт ӕмӕ та уӕ хонӕм нӕ радон равдыстмӕ. Нӕ аивады фӕзы уазджытӕ Хъыргъаты фӕрныг хӕдзары цы рӕсугъд кӕстӕртӕ хъомыл кӕнынц, уыдон сӕ курдиатӕй стыр ӕхсызгондзинад хӕссынц адӕмы хсӕнмӕ. Бакӕсӕм уал нӕ равдысты райдиан чысыл сюжетмӕ. Ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, ӕнгом бинонтӕ цард арынц, зӕгъы адӕмон ӕмбисонд. Стӕй ма ахӕм ныхас дӕр ис: бинонтӕ цас фылдӕр уой, уыйбӕрц фылдӕр амонд ӕрцӕры сӕ хӕдзары. Ахӕм ӕнгом ӕмӕ амондджын зӕлы сты Хъыргъаты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Хъыргъаты Вадим ӕмӕ Людмилӕйы дыууӕ фырты, Руслан ӕмӕ Хъазыбег, Джызӕлы сӕ ныййарджытимӕ иумӕ сӕ царды хуыздӕр рӕстӕджытӕ ӕрвитгӕйӕ, не сыстырзӕрдӕ сты сӕ райгуырӕн хӕдзарыл. Абон дӕр сӕ кӕстӕртимӕ уарзонӕй ӕмӕ хӕларӕй цӕрынц иумӕ. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр нын сты нӕ кӕстӕртӕ. Уыдоны фӕрнӕйдзаг ӕмӕ амондджын цардӕй махӕн ахсджиагдӕр ницы ис, зӕгъы хӕдзары фсин Людмилӕ. Йӕ алыварс та йӕ цоты цот цингӕнгӕ абадынц. Хъыргъаты бинонты хистӕртӕ аразынц алыхуызон уавӕртӕ хӕдзары, цӕмӕй кӕстӕртӕ ахуыры, куысты, спорты ӕмӕ царды иннӕ фӕзилӕнты дӕр сӕхи ирхӕфсой. Сывӕллӕттӕ цӕуынц алыхуызон секцитӕ ӕмӕ уроктӕм. Скъолайы ахуыры фӕстӕ апырх вӕййынц чи зарыны урокмӕ, чи кафынмӕ, чи та спорты галуанмӕ. Се ппӕт дӕр фӕархайынц алыхуызон ерысты, фестивальты ӕмӕ ӕркастыты. Арӕх райсынц фыццаг бынӕттӕ. Дзабо, стӕй-иу рӕвдздӕр ацӕттӕ ут, рӕвдздӕр, ӕрӕгмӕ цӕттӕ кӕнут. Дзабо, фӕлӕ ма бон бакалис? Цафон? А, дӕумӕ та кафджытӕ цафон вӕййы? Абон мӕм нӕй. Нӕй дӕм абон? Хъусут ма, уӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕуут. Бамбӕрстай мӕ Дзабо? Абон нӕ студийы уазджытӕ сты Хъыргъаты фӕрныг бинонтӕ, мӕнӕ сӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ. Ӕртӕккӕ уын сӕ анымайон. Дзабо, лӕппуты хистӕр, Дакко, Сӕрмӕт, Арсӕмӕг ӕмӕ Арсалан. Диссаджы рӕсугъд нӕмттӕ уын радтой. Херын хӕс нӕмттӕ чи радта, Дакко? Ӕз ӕй куыд зонын, мӕнӕн ӕй радта мӕ фыды фыды фыд, мӕ прадед. Ӕмӕ фыццаг уал мӕ ну, хъавдӕй ӕз хонын Давид. Мӕ прадед загъта, Давид нӕ уыдзӕн, фӕлӕ Давид Сослан. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Уый фӕстӕ ӕрбахастой мӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ Дзабо чи у, уый мӕ схуыдта Дакко, мӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Афтӕ фӕхъуыды кодтон мӕ хъазӕн у. Иу афӕдз уыди уе хсӕн. Мӕ дӕ хъазӕн схуыдтай Дакко, нӕ? Мӕ Даккойы бар. Мӕ Дакко дӕр тынг рӕсугъд. Мӕ фыццаг уал Такку уыди. Нӕ? Такку, зӕгъгӕ. Мӕ дӕу ном дӕр у ахӕм рагон нӕмттӕй, нӕ? Дзабо. Дӕу та чи сӕвӕрдта уыцы ном? Мӕныл та мӕ ном папайы ӕмбал сӕвӕрдта. Уымӕн дӕр йӕ ном Дзабо у. Йӕхи ном дыл сӕвӕрдта, нӕ? Ну, Сӕрмӕт. Мӕ ном мын сӕвӕрдта мӕ ме фыды фсымӕр, дядя, мӕ дядя. Казбек. А, мӕнӕ иумӕ цӕрут, нӕ? Папӕйы фсымӕр. Арсӕмӕг, дӕуӕн та рӕсугъд ном чи радта? Мама. Мама загъта, ӕз ӕз во сне загътон. Мамӕ, мамӕ йӕ фыны федта, нӕ? Цӕмӕй дыл Мамӕ йӕ фыны гыццыл арсы федта, мӕ афтӕ бафарста, чи дам дӕ чи. Ӕз дам дын дӕ фырт дӕн, мӕ мӕ ном у Арсӕмӕг. Стӕй ма иу арс ноджыдӕр нӕ уый фӕстӕ. Уымӕн та куыд радтой, уый. Нӕ, Арсалан. Мын фыд радта мӕ ном. Папа дӕр загъта, ӕз дӕр дзы иу ном сӕвӕрон, нӕ? Тынг хорз. Уе ппӕт дӕр ахуыр кӕнут 44-ӕм скъолайы, нӕ? Бакӕсӕм уал чысыл сюжетмӕ. Семью Каргаевых, я думаю, знают не только в нашей школе и не в нашей республике, но уже и далеко за ее пределами, благодаря тому, что это очень творческая, эмоциональная и просто очень хорошая, дружная, большая семья. Они, во-первых, очень близки, ну, близки между собой братья, друг другу всегда помогают. И у меня очень хороший контакт и с мамой этих мальчиков, поэтому семья очень достойная, и мне всегда приятно бывает то, что мать всегда откликается на мои просьбы, и с ней всегда приятно бывает работать, и легко, кстати, очень. В нашей школе в рамках Года семьи проводилось не одно мероприятие, посвященное семьям. Это и традиционные родительские собрания, но самое главное – концерт, посвященный многодетным семьям. И семья Каргаевых у нас была неотъемлемым элементом этого концерта. Мы очень любим эту семью, и без этой семьи мы не представляем школу номер 44. Забойы арӕх скъолайы арвитынц исты ӕркастытӕм. Стӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй сымах дӕр мӕнӕ Дакко ӕмӕ Сӕрмӕт дӕр арӕх архайут нӕ ахӕм ӕркастыты. Ацы аз уыди уыцы литературон ӕркаст, нӕ? Кӕм архайдтат? Нӕ, уый уыди ӕстӕм къласы, дыууӕ азы размӕ. Ӕмӕ уыцы темӕ, литературон темӕ уыди без срока давности. Мӕ дзы ныффыстон сочинений ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Дзабо дӕр ныффыста, фӕлӕ йын нал хъуыды кӕнын, цӕй тыххӕй ныффыста, ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. О, ма... Кемдӕр та хъыргъатӕ фыццаг бынӕттимӕ, нӕ? Сӕрмӕт, ды уарзыс ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын, нӕ? О. Ӕмӕ ды дӕр архайдтай ахӕм ӕркасты, нӕ? Уый республикон ӕркаст уыди, нӕ? Нӕ, мӕнӕ скъолайы. Скъолайы, нӕ? Дыууӕ хатты уыдтӕн. Иу Хетӕгаты Къостайы гуырӕн бонмӕ, иннӕ та просто конкурс, литературон конкурс. Сау цӕстытӕ кастон. Уый Кочысаты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕ, нӕ? Кочысаты Мухарбег ӕмдзӕвгӕ. Скъолайы хуылфы уыди уыцы архайд. Нӕ? Ма йӕ дӕхӕдӕг равзӕрстай уыцы ӕмдзӕвгӕ? Нӕ, ӕмӕ ирон ахуыр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, нӕ? Ма дын чи у ирон ӕвзагыл ахуыргӕнӕг? Чи мын ӕй равзӕрста, уый уыди Людмила Каспулатовна. Йӕ та мын у Лина Георгиевна мӕ классы. Уӕ къласы сӕргълӕууӕг, нӕ? Ӕмӕ Сӕрмӕт герӕй ӕрхъуыды кӕндзынӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ мӕнӕ абон бакӕсдзынӕ? Сау цӕстытӕ. О. Табуафси хонӕм дӕ сценӕмӕ. Ӕз уарзтон, сау цӕстытӕ уарзтон. Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой. Мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай, ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой: хӕрзбон, хорзамонд дӕ хай. Ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕцух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ райдзаст хуыз рӕсугъдӕй мӕ зӕрды баззадис мӕнӕн. Дакко, дӕу цал аздыл цыдис гитарӕмӕ дӕ куы радтой? Точно нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ иу авд-аст азы мыл цыди. Мӕ уӕд дӕхи зӕрдӕмӕ цыди? О, тынг мын цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ныртӕккӕ ӕвзарыс зарын дӕр, нӕ? О. Ӕмӕ цавӕр зарджытӕ уарзыс? Ӕз уарзын, ну, эстрадный зарӕг в основном, ма трагедион, трагедиты зарӕг. Алантӕ. Тӕтӕйрӕгтимӕ куыд тох кодтой, манголтимӕ куыд тох кодтой. Уыцы зарӕг кӕй репертуары у? Рубаевы Хъазылбег. Рубаев Хъазылбег. Ома хиуӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, нӕ? О. Тревогу гонцы забили, с востока к ним монголы шли. Живую душу не щадили, все города и села жгли. Ребята очень хорошие, очень такие внимательные. Практически с ними проблем никаких никогда не было в изучении любых пьес, классических, эстрадных. Дисциплинированные, уважают взрослых, мы их тоже уважаем. Вот. Они часто практически участники практически каждых концертов на выезде. И вот замкнулись два народа, рекою льется война в кровь, и крики смерти очень громко слышны повсюду вновь и вновь. Ма дӕхӕдӕг не взарыс ды та ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын? Афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Сӕрмӕт ныффыста йӕхи ӕмдзӕвгӕ. Нӕ? Уый дӕр алантӕ монголтимӕ куыд тох кодтой, уый тыххӕй. Фехъуыстон уыцы зарӕг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ хъавыдтӕн нӕ горӕты ӕмдзӕвгӕ ныффыссын, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ дарддӕр ахӕц. Темӕйыл нӕ? Мӕ нӕ хъуыды кӕныс уыцы ӕмдзӕвгӕ? Афтӕ дзы скъуыддзаг дӕ бон у бакӕсын? О, раньше на Тереке город стоял. Жил он спокойно, в красе весь сиял. Жили там племени славные аланы, доблесть и честь были им даны. И вот на тот город напали монголы, жгли города, истребляли народы. Гонцы вдруг тревогу забили не зря. Монголы с востока шли, страх наводя. Аланы остатками ушли на вершины, на горы высокие, на самые льдины. И жили там долгие годы, века, пока не забылась монголов беда. Сӕрмӕт, Ерясым зӕгъгӕ, кӕд скъолайы дӕр бакастӕ, уӕд дын цалдӕр предметӕй фондзтӕ. Мӕнӕ Ӕфсӕланы фындз дӕр зӕгъы. Историйы предмет, уырыссаг ӕвзаджы, уырыссаг литературӕйы. Ӕмӕ мӕнӕ Сабо куыд зӕгъы, ирон адӕмы темӕ у, нӕ? Ӕмӕ йой дӕр, йой та, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг сӕвӕрдтаид фондз. Хъыргъаты Забо райгуырд 2009 азы. Цалдӕр азы йыл цыд, афтӕмӕй райдыдта цӕуын дзюдомӕ ӕмӕ дзы цыбыр рӕстӕгмӕ хорз ӕнтыстытӕ йӕ къухы бафтыд. Дзабо кӕм ахуыр кӕны, уыцы 44-ӕм скъолайы педагогон коллектив разы сты лӕппуйӕ. С самого первого времени, как я его узнала, это очень отзывчивый, доброжелательный, улыбчивый, воспитанный мальчик, с которым всегда бывает приятно общаться. И он сам очень коммуникабельный и всегда идет на контакт с, очень охотно. Мне, как классному руководителю, всегда старается помочь. Поэтому я очень хорошего мнения о нем, как и его семье тоже всей. Мероприятия нашей школы никогда не проходят без него. Фӕстаг рӕстӕг йе ргом аздӕхта зарынмӕ. Дзабо арӕх архайы республикон ӕмӕ уӕрӕсеон конкурсты. Фыццаг бынӕттӕ райсы алыхуызон фестивальтӕ ӕмӕ ӕркастыты, «Молодость Осетии», «Дельфиаг хъӕзтыты», республикон къӕпхӕны, ирон зарӕджы конкурс «Тохы зарӕг» ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Забо вообще очень талантливый мальчик из очень талантливой семьи. Буквально вчера я от мамы Дзабо получила диплом, опять же, первой степени. Он выступал на конкурсе «Остинской песни», мы с ним ее подготовили. Вокал – это в первую очередь уметь быть артистом. И, конечно, просто стоять и петь – это уже никому не интересно, и мы стараемся всячески с ним сделать номер интересным, чтобы зрителю было интересно наблюдать за выступлением. И, конечно же, мы взяли первое место, я очень рада, от всей души поздравляю. И таких выступлений у нас действительно много. То есть за год я даже вам цифру не назову, сколько раз мы уже выезжали, выступали и зачастую приезжаем с победами. Языкового барьера у нас в работе с ним нету, и он с успехом справляется со всеми языками, что, кстати, тоже отдельно, ну, это талант тоже должен быть, потому что у кого-то все-таки не всегда это получается. Жанров в музыке у нас достаточно много, и мы успешно все это практикуем. На всех мероприятиях и благодаря Дзабо мы теперь исполняем гимн школы номер 44, потому что стихи к этому гимну написал сам Дзабо Каргаев. Дзабо у нас является участником не одного, а многих конкурсов, которые проходят не только в муниципалитете, но также на республике. И недавно Дзабо у нас участвовал в конкурсе, который проводила Лариса Долина. А в конкурсе федеральном он занял первое место и привез, естественно, в нам в школу и награды, и приз. Йӕхиуыл кусы тынг ӕнувыдӕй, фӕнды йӕ скъолайы фӕстӕ Мӕскуыйы консерваторимӕ бацӕуын. Нужно, конечно, держать вот этот фокус, держать вот это русло и идти по его направлению, чтобы добиваться целей, добиваться результатов. И это на самом деле сложно, не все справляются, но пока что, слава богу, Дзабо тот самый парнишка, который вот есть цель, он к ней идет. Дзабо, нӕ сюжеты куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ацы аз та дын бынтон мидисджын аз уыди. Арӕх архайдтай ӕркастыты ӕмӕ диссаг, фыццаг бынӕттӕ ӕрцахсыс. Йе рфӕстаг ӕркаст цавӕр уыди? Фӕстаг конкурсы архайдтон ирон зарӕджы конкурс, зӕгъгӕ. Уый нӕ республикон конкурс уыди, нӕ? Ӕмӕ цавӕр зарӕг акодтай, Дзабо? Сау рӕсугъд хуыйны. Мӕ дзы фыццаг бынат бацахстон. Уӕдӕ ӕхсызгон уыд ӕнӕмӕнг дӕ бинонтӕн. Дзабо гыццылдӕр ма кодта, уӕд дӕ фӕндыд дохтыр, цӕмӕй дохтыр суай. Нӕ? Ӕмӕ Иосиф професси та дын цӕмӕн у уарзон, дохтыры професси? Гыццыл кодтам, уӕд мӕ бабуйы афтӕ фӕндыди, ӕмӕ нӕ бинонтӕй иу дохтыр суа. Мӕхицӕн афтӕ загътон, ӕмӕ ӕз дохтыр уыдзынӕн. Мӕ иу дӕс азмӕ афтӕ хъуыды кодтон мӕ дохтыр уыдзынӕн. Уӕдӕ дӕ зӕрды ис ныртӕккӕ профессионалон зарӕггӕнӕг суӕвын, нӕ? О. Ӕмӕ дӕхиуыл архайыс, зонӕм ӕй, мӕнӕ сюжетӕй куыд федтам, хӕрд ахуыргӕнӕг у мӕнӕ Аня, нӕ? О, Аркадий Ивановна. Ага. Ӕмӕ цавӕр зарджытӕ равзарут? Йӕхӕдӕг сӕ равзары ӕви йын дӕхӕдӕг фӕзӕгъыс, мӕн уыцы зарӕг фӕнды, зӕгъгӕ? Раздӕр-иу афтӕ уыди. Мӕн цы зарӕг фӕндыди зарын, уый-иу зарыдыстӕм. Фӕлӕ ныр та мын мӕ мутаци райдыдта, ӕмӕ ныр та-иу мын йӕхӕдӕг сӕ равзары. О, арӕхсгай, нӕ? Уым О. цӕмӕй ма фӕллайа дӕ хъӕлӕс, нӕ? О, ахуыр кӕнын 44-ӕм скъолайы. Ис мын дзы хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ тынг хорз директор Татьяна Николаевна Цуциты. Ӕмӕ абон дӕ бон у бузныг зӕгъын цы коллективӕн, педагогон коллективӕн раарфӕ сын кӕн дӕ хорзӕхӕй. Фӕнды мын зӕгъын сын стыр бузныг. Фидар мыл кӕй хӕцынц. Мӕ директоры руаджы арӕх архайын стыр конкурсты. Мӕ дзы бирӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстон. Мӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон вӕййы, нӕ, сӕ ахуырдзау ахӕм стыр ӕркастыты фыццаг бынӕттӕ куы рцахсы. Йемӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, уый у уӕ директор Цуциты Татьяна Николаевна, стӕй педагогон коллектив, диссаджы хорз ахуыргӕнджытӕ кусы 44-ӕм скъолайы. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй тынг ӕнувыд сты сабитыл ӕмӕ сын алы хъуыддаджы дӕр ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ сын иуӕй тыххӕй бузныг зӕгъӕм, Дзабо, мах дӕр мӕнӕ нӕ равдысты. Ацы аз уыдтӕ мӕнӕ Мӕскуыйы дӕр, нӕ? Уый та цавӕр конкурс уыди? Йӕ аразӕг Сергей Пенкин хъуыстгонд зарӕггӕнӕг у. Золотая октава, нӕ? Афтӕ хуынди уыцы конкурс, нӕ? Мӕ дзы бирӕ архайджытӕ уыди. Мӕхи категорийы дзы уыди 500-ӕй 500-ӕй фылдӕр, нӕ? О. Ӕмӕ Иосиф 500 архайӕджы ӕхсӕн Пенкин дӕуыл йӕ цӕст ӕрывӕрдта, нӕ? Куыд дын загъта? Ахӕм мӕллӕг лӕппуйы, дам, ахӕм тыхджын хъӕлӕс куыд бацыди. Куыд бацыди, зӕгъгӕ дын загъта, нӕ? Мӕ уым та цавӕр зарӕг акодтай? Италиаг ӕвзагыл ис рӕсугъд зарӕг, ныффыста Александра Софина Лунату, зӕгъгӕ. Мӕ-иу ма зарыдтӕн ӕмӕ фыццаг бынат бацахстон. Куыд базыдтон, афтӕмӕй дӕхӕдӕг дӕр фӕлварыс ныртӕккӕ зарджытӕ фыссын, нӕ? О. Ныхӕстӕ фыссыс ӕви музыкӕ? Фыссын ныхӕстӕ. Ныхӕстӕ, нӕ? Ӕз тынг уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕхи бинонты, нӕ ирон бинонты. Уый мӕ сразӕнгард кодта рӕсугъд зарӕг ныффыссын. Схуыдтон ӕй Я осетин, зӕгъгӕ. Емӕ нын ӕй хъуамӕ абон ӕнӕмӕнг акӕнай уыцы зарӕг, нӕ? Баныхас кодта. Уӕдӕ дӕ сценӕмӕ хонӕм, табуафси. На небе ночном Я вижу твой облик, родной Иристон. И где бы я ни был, о чем не мечтал, И сколько бы стран, городов не менял, От первых шагов до глубоких седин В груди и висках бьется Я осетин. Потомок великих бесстрашных алан. Я горд этим нравом, что Богом нам дан. Традиции наши и доблесть, и честь Лишь малость того, что в крови нашей есть. Камфанда курвитай, на фарнак шахылдабон, да жардылайдар, касайда Иран. Камфанда курвитай, на фарнак шахылдабон, да жардылайдар, касайда Иран. И где бы я ни был, о чем не мечтал, И сколько бы стран, городов не менял, От первых шагов до глубоких седин В груди и висках бьется я осетин. И где бы я ни был, о чем не мечтал, И сколько бы стран, городов не менял, От первых шагов до глубоких седин В груди и висках бьется я осетин. Хъыргъаты Руслан у дзюдо ӕмӕ джиу-джитсуйӕ тренер. Йе взонг хъомылгӕнинӕгтӕ йыл тынг ӕнувыд сты. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ та йын стыр аргъ кӕнынц куыд зӕрдӕхӕлар ӕмӕ дӕсны тренерӕн. Спортыл Руслан йӕхӕдӕг фӕцалх 12 аздзыдӕй. У спорты мастер дзюдойӕ, джиу-джитсуйӕ, къуххӕст ӕмӕ рӕттыл хӕстӕй. Джиу-джитсуйӕ Руслан у Уӕрӕсейы чемпион. 14 аздзыдӕй райста Уӕрӕсейы уӕлахиздзауы саурон. Фесгуыхт ма дзюдойӕ Евразийы кубок рамбулыны ерысты дӕр. Очень важно. Вы в захвате всегда атакуете. Что? Вот, один захват держать, держать. Только зацепили, второй захват. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр йӕхи халдих фесты. Цыфӕнды ерысты ӕмӕ турнирты куы архайой, уӕддӕр сыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц. Тренер кусы куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытимӕ дӕр. Алы сывӕллоны царды дӕр сӕйраг бынат ахсынц фидар ӕмӕ хӕлар бинонтӕ. Ацы аз Хъыргъаты ӕнӕхъӕн бинонтӕй архайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Земля спорта-йы» ӕмӕ уымӕй сӕ сывӕллӕттӕн стыр ӕхсызгондзинад ӕрхастой. Ӕхсӕз сывӕллоны хъомыл кӕнын ӕнцон нӕу. Русланӕн йӕ бинойнаг Майрӕмыхъуаты Каринӕ амоны йӕ кӕстӕртӕн, цард цӕмӕй рӕсугъд ӕмӕ зынаргъ у, уый. Ӕххуыс сын кӕны сӕ алы хъуыддаджы дӕр. Абон Хъыргъаты фӕрныг бинонты ныййарджытӕ, уыцы рӕсугъд кӕстӕрты ныййарджытӕ нӕ студийы уазджытӕ Хъыргъаты Руслан ӕмӕ йӕ уӕздан ӕмӕ рӕсугъд бинойнаг Каринӕ. Мӕ фыццаг фарста мӕнӕ Русланмӕ, куыд хӕдзары хицау. Руслан, ды сывӕллӕттӕ уарзыс? Бӕрӕг у, мӕнӕ дӕ куыст дӕр, дӕ сӕйраг куыст дӕр баст у сывӕллӕттимӕ, нӕ? Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, сывӕллон хӕдзары куы уа, уӕд уый у амонд. Фӕлӕ ӕхсӕз сывӕллоны хӕдзары куы уа, уӕд уый та цас фылдӕр у уыцы амонд. Уӕ ныфс куыд бахастат, уӕ ныфс? Ӕз мӕ ныфс цы бахастон, мӕнӕ йӕ ныфс чи хаста, уый фарсмӕ бады. Гыццыл дӕн дӕ ныхас фӕрастдӕр кӕнон, ӕхсӕз сывӕллоны не сты, фӕлӕ фараст сты. О, Матиу сывӕллӕттӕ дӕр ма. Дыууӕ мадӕн. О, Матиу сывӕллӕттӕ дӕр ма уыдон дӕр ӕртӕ сты, дыууӕ лӕппуимӕ чызгмӕ, иууылдӕр иумӕ цӕрӕм. Иу хӕдзары цӕрӕм. О, ма тынг лымӕнӕй цӕрӕм, кӕрӕдзийӕн нӕ дих кӕнӕм нӕ цот, ма уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хистӕртӕй цӕуы ӕппӕт фыццагдӕр. Уый у стыр амонд, зӕгъ-ма. О, сывӕллон, уый куыд ӕмбарын, афтӕмӕй сывӕллон хӕдзары сӕйрагдӕр у. Фыццаг алкӕддӕр буцдӕр вӕййы, нӕ? Фыццаг сывӕллон. Фыццаджы мӕ мад мӕ фыд йӕ сӕ къухӕй бынмӕ ӕппындӕр нӕ уагътой. Уыдон Нӕ бамбӕрстай, нӕ Уынгӕ дӕр зӕрдиагӕй уынгӕ дӕр ӕй нӕ кодтон. Гыццыл-иу йӕ цӕссыг куы раппӕрста, уӕд та ӕрбатахти мӕ мад. Кӕм кӕм ис ахӕссон, зӕгъӕм, та иу аскъӕфтой. Иу гыццыл ын хъыг дӕр-иу уыдис фыццаг. Уӕхӕдӕг та бирӕ нӕ уыдысты, дыууӕ ӕфсымӕры, нӕ? Уӕ мад ӕмӕ фыдӕн. Нӕхӕдӕг дыууӕ. Хиосе дзӕбӕх ныййарджыты тыххӕй дӕр ма аныхас кӕнӕм. Фӕллойуарзаг, нӕ? Мӕнӕ уӕм хӕдзары куы уыдыстӕм, уӕд федтам, цас фӕллой кӕнынц, нӕ? Уый хӕдзары мидӕг дӕр, стӕй цӕхӕрадоны ӕнӕкӕрон бирӕ уарзынц ӕмӕ сӕ цард снывонд кодтой сымахӕн, уӕ кӕстӕртӕн. Афтӕ нын загъта хӕдзар хицау. Хӕдзар хицау нырма уал у мӕ фыд. Мӕ мын афтӕ дзырдта, цалынмӕ коммӕ кӕсай, уӕдмӕ хӕдзар алцыдӕр уыдзӕнис. Ныр йӕ ныхӕстӕм ӕрхӕццӕ дӕн, цӕгӕйдӕр иу гыццыл нӕ коммӕ кӕсын. Мӕ нӕ цӕхӕрадон дӕр бынтон тынг-тынг зылд нӕу. Мӕ ныртӕккӕ ӕнӕкусгӕйӕ нӕй, нӕ? Афтӕ у. Нӕ уый мӕ фыд, мӕ фыдӕй тынг мӕ ныфс хӕссын. Хӕдзары хистӕр куы уа, уӕд уый стыр ныфс у. Цыфӕнды хабар дӕр ын бабар кӕ, кӕдӕмфӕнды дӕр ацу, уӕддӕр дӕ бинонтӕ хъахъхъӕд сты, дӕ зӕрдӕ не хсайы. Уый тынг вазыгджын хабар у. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййы. Мӕнӕ искӕмӕн йӕ хистӕр куы ацӕуы, уӕд ӕй фембарын, амӕн йӕ зын хабӕрттӕ йӕ райдыдтой, зӕгъгӕ. Иууылдӕр йе ккойыл ӕруӕз кодта, нӕ уый та уый куы уа, уӕд зыппындӕр ницӕуыл фӕтыхсын. Мӕ, мӕ бинонты ныууадздзынӕн, соревнованиетӕм арӕх фӕцӕуӕм. Мӕнӕ Забойы, Забоймӕ дӕр арӕх ацӕуӕм. Ӕмӕ ӕппындӕр никуы фӕтыхсын. Ныууадзын мӕ хабӕрттӕ, йӕ зонын, мӕ хӕдзар хъахъхъӕд у, ӕндӕр ницӕуыл тыхсын. Мӕнӕ Каринӕ, стӕй иннӕ чындз дӕр куы рбакъахдзӕф кодтой хӕдзармӕ, уӕд сӕ ирон ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдауӕй балхӕдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕрты зӕрдӕтӕ дӕр. Де фсин загъта, мӕнӕн ис чындзытӕ мын не сты, фӕлӕ чызджытӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу дӕр бирӕ аргъ у, Каринӕ. Сӕм ӕрбакъахдзӕф кодтой, мӕм хорз цӕстӕй ракастысты, куыд сӕхи сывӕллоны, афтӕ сӕ хъӕбысы акодтой. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр дӕм куы нӕ кастаиккой, уӕд дӕ ныфс нӕ бахастаис ӕхсӕз сывӕллонмӕ, нӕ? Ну, афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн, о. Стӕй тынг ӕххуыс сты хӕдзары мӕнӕ ме фсин сывӕллӕттимӕ. Уӕдӕ куыд вӕййы, иу бинонтӕ куыд вӕййы, афтӕ. Стӕй мӕ файнуст дӕр иуылдӕр иумӕ лымӕнӕй цӕрӕм, фӕлӕ уый хистӕртӕй аразгӕ у мӕнмӕ гӕсгӕ. Хистӕрӕй рацӕуы. Хер мӕмӕ диссаг скӕсы, мӕнӕ ӕхсӕз сывӕллоны, нӕ мӕмӕ куыд иу сывӕллон, афтӕ сӕ хӕссут, Афтӕ мӕнӕ сӕ куы федтам хӕдзары дӕр диссаджы рӕсугъд кӕстӕртӕ, нӕ? Уый сӕ сӕрӕндзинад та, нӕ? Хӕдзары куыстытӕ кӕнынмӕ дӕр мӕнӕ Дакко Уыцы кӕсӕгты куы рбадавта, уыдӕттӕ йедтӕ ды сахуыр кӕныс, Руслан? Ӕви сӕхӕдӕг кӕсынц нӕма? Ну, куыд ӕй зӕгъон, вообще уый мӕ мӕ фыд мӕ сахуыр кодта. Уый мӕ ардыдта кусыныл дӕр, алцӕуыл дӕр. Мӕ мын дзырдта, кусгӕ кӕ, цӕмӕй кусын ахуырай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр размӕ сӕ тӕрӕм, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕн хъуамӕ бацамона, йӕ разы куы нӕ лӕууай, уӕд ын нӕма уайы. Мӕ йӕ зын у йӕ бацамон. Мӕ уже куы бацамонай, уӕд ӕй ӕрвитгӕ дӕр акӕ. Йӕ рабон райсомӕй мӕ Дакко фӕгӕпп ласта. Мӕ зын, ну, ардӕм нӕ студимӕ цӕуын хъуыдис, мӕ зын цума бӕхтӕм алазил. Бауад, ирӕвдз-рӕвдз райсомӕй бӕхтӕм азылди. Зӕмб... Уыцы мит. О, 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 мӕ зӕмӕн афтӕ зӕгъын, зӕгъын. Машинӕтыл мит ӕрвӕрди. Мӕ рауади, рахафта, сӕрхъусын сӕ кодта. Мӕ куы рацыдыстӕм, уыджы хъарм машинӕты сбадтыстӕм. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййы. Йер та мӕнӕ уӕ бон куыд райдайы, кӕцы кӕстӕртимӕ кӕм ссарынц уыйбӕрц рӕстӕг уыцы сывӕллӕттӕ? Йер сӕрды куы вӕййы, уӕд мӕ бар вӕййынц фылдӕр. Мӕ сӕ сыстын кӕнын авдсахатыл. Гыццыл ма сӕм афынӕйгӕн фӕцӕуы, фӕлӕ ма мӕм фӕлӕууы бассейн уазал донимӕ алы райсом дӕр. Мӕ куы сыстынц, уӕд сӕ рӕвдз-рӕвдз давай тӕхгӕ-тӕхгӕ, зӕгъгӕ, мӕ бассейнмӕ багӕпп кӕнынц, мӕ уже сразу райхъал вӕййынц. Уый фӕстӕ рацӕуӕм цӕхӕрадонмӕ, гыццыл дзы азмӕлын, бирӕ цы сусӕг кӕнӕм, мӕнӕ дзы нӕхъӕн бон вӕййӕм, нӕ вӕййӕм. Иу сахат дзы куы азмӕлай бон дӕ цӕхӕрадоны, уӕд дын алцыдӕр уыдзӕнис. Мӕ иу цӕхӕрадоны иу гыццыл азмӕлыдыстӕм, стӕй нӕм-иу уыдис уӕд тренировкӕ. Иу фараст сахатмӕ воднимӕ сӕрдыгон водный тренировкӕ кодтам. Сӕрдыгон водныймӕ ссыдыстӕм, стренировкӕ кодтам, стӕй уӕд рыздыстӕм ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕх уарзынц гамбургер хӕрын. Мӕ сӕ хомӕй Сӕудӕттӕй асайыс, нӕ? Мӕстӕй уже хӕдзармӕ куы рбацӕуынц, уӕд уже цыдӕр сӕхи куыстдӕттӕ сӕм вӕййы, мӕ та гыццыл фӕстӕдӕр ногӕй тренировкӕ. Дзабо ацӕуы йӕ мадимӕ, уыдон кӕдӕм ацӕуынц, вокалтӕм цыдӕртӕ, уыдон сӕ мад сӕ Вокалтӕм, Уыдон сӕ уый фӕралас-балас кӕны. Фӕлӕ мӕнӕ сӕйрагдӕр тренировкӕйы тыххӕй мӕ уырдӕм цас фӕкӕн. Ердоли, вокал, гитара, уыдон мӕнӕ сӕ мады сӕрӕндзинӕдтӕ сты. Карин, гъер Руслан спортсмен, нӕ? Йӕхӕдӕг дӕуӕн дӕр бирӕ уӕлахизтӕ уыд спорты, нӕ, Руслан? Йӕ рӕстӕджы, нӕ? Карина йӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кӕны. Ды ма цы радзур? Ма сӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ зонын. Ирмӕ мӕ сывӕллӕттӕй куы афӕрсат, уӕд ын сӕ лӕмбынӕг радзурдзынӕн. Ма Русланы уӕлахизтӕ дӕр зонын Хъӕбысӕй хӕцыди хӕрзгыццылӕй дӕр ма мӕнӕ зонынӕй джиу-джитсуйӕ дӕр выступать кодта. Ӕмӕ ерыстӕм куы ацыди, уӕд Уӕрӕсейы уый фыццаг 14 азӕй сау пояс чи райста, уый уыди Руслан. Йӕхӕдӕг ӕй нӕ дзуры, ӕз ӕй радзурдзынӕн. Ды та зӕгъыс, нӕ зоныс. Стӕй дзюдомӕ рахызти, уым дӕр ын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уыди. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ йӕ цард сывӕллӕттимӕ сбаста ӕмӕ тренерӕй кусын байдыдта. Ферсӕ банымайын дӕр нӕй, Руслан, цас сывӕллӕттӕ дӕм цӕуы? Бирӕ сӕ уарзын. Мӕ зӕрдӕмӕ Стӕй дӕр рекламӕ дӕр нӕ вӕййы, уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, сарафанное радио, нӕ? Чи цӕуы, уыдон иннӕтӕн радзурынц. Нӕ, уый дзюдо мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Дзюдоимӕ мӕ цард куы сбастон, уӕд коллектив дӕр хуыздӕр у. Тынг кӕдӕм тынг баст сты кӕрӕдзиуыл. Йӕ тренертӕ цыфӕнды хабармӕ дӕр куы фӕдзурай, уӕд дӕ уӕлхъус алӕудзысты уайтагъд. Стӕй уӕд сывӕллӕттӕ та йӕм кӕсыс, гыццылӕй ӕрбацыди, мӕ Къоблецкӕн дӕр нӕма зоны. Ме Къоблецкӕн сахуыр кодта абон, райсом ӕндӕр цыдӕр мӕ дӕ цӕсты раз рӕзы хъомыл кӕнын, хъаруджын кӕны, мӕ хой мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ афтӕ йӕ хуылф хъаруйӕ куыд дзаг кӕны мӕ. Афтӕ нӕ вӕййы мӕ кӕуынц, гыццыл Мӕ кӕуы ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй. Зын у, родительтӕ тынг поддерживать кӕнынц. Зын у, ӕз сын сразу фӕзӕгъын, спорт ӕнцон, уӕд иууылдӕр спортсментӕ уаиккой. Фӕлӕ мӕнӕн фыццаг ӕнцон вӕййы, фыццаг рӕстӕг, стӕй уже соревнованийтӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, мӕ кӕм фӕхӕрд уыдзынӕ, кӕм дӕ цӕссыг ӕруадздзынӕ, кӕм дыл хъӕдӕ тренер ныхъхъӕр кӕндзӕн, кӕм дӕм рынчын фӕуыдзынӕ. Мӕ зын у, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц сӕ зӕрдӕмӕ. пайда у царды, нӕ? Алы ран дӕр ахӕм адӕймӕгтӕ вӕййы. Фылдӕр уже уыцы спортыл дӕхи куы сбӕттай, уӕд и фӕстӕ царды мидӕг ӕнцондӕр цӕуӕн у. Иу кабинетмӕ бацӕуын, иннӕ кабинет дӕ ныфс тынгдӕр хӕссыс. Вот тынг ныфсхаст кӕны спорт адӕймаджы. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый пайда у, нӕ? Гъер афтӕмӕй та, Руслан, дӕуӕн ис фӕлмӕн ӕмӕ ӕнкъараг зӕрдӕ. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон. Стӕй ма мӕнӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй кӕстӕртӕ папӕйы, дам, тынг фӕндыди, гыццыл ма куы уыди, уӕд ӕй тынг фӕндыди гитарӕйӕ сахуыр кӕнын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, дам, ӕй йӕ фыд нӕ бауагъта, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕн мӕ фыд уыдис тынг строгий, йер дӕр у тынг строгий. Фараст сахатыл-иу же нӕхимӕ уыдтӕн. Уымӕй фӕстӕдӕр зыдти никуы уыдтӕн. Мӕнӕ гыццыл рахъомыл дӕн, куыд ӕй зӕгъын, рахъомыл дӕн. Ныр дӕр ма мӕ йӕ разы куы фӕййын, уӕд мӕхи гыццыл сывӕллоны нымайын. Нӕ сахуыр кодтай гитарӕйы, нӕ? Нӕ, нӕ сау. Фӕндыдис мӕ, тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕндыдис. Иу лӕппуйы дӕр ма ссардтон, чи мын бацамона, уый. Фӕлӕ мын рӕстӕг нӕ уыди. Постоянно тренировка, тренировка, тренировка ӕмӕ ссыд. Мӕ кӕстӕртӕ гыццыл куы фестылдӕр сты, уыдон дӕр, уӕд сын афтӕ зӕгъын, раттӕм сӕ гитарӕмӕ. Мӕ мад чи у, уый мад мын адыккаг ныхас никуы загъта. Куыд фӕзиан, афтӕ сразу бакӕны. Мӕ сӕхи фӕндыди? Мӕ сӕ чи фарста? Ӕмӕ гъер абон дӕр ис ахӕм фадат, цӕмӕй нын лӕппутӕ ацӕгъдой гитарӕйӕ, нӕ? Уӕдӕ сӕм ӕртӕккӕ байхъусӕм, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Кӕстӕртӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц, чи кафынмӕ цӕуы, нӕ? Арсӕмӕг уый маленький джигиты. О, о, архайы. Цал азы йыл цӕуы Арсӕмӕг? Дӕс. Тынг курдиатджын. О, дӕс. Ер сӕм куы кӕсай, нӕ иу иннӕйӕ курдиатджындӕр у диссаг у. Ӕрӕджы уыдысты Мӕскуыйы, нӕ? О. Ма йын йӕхи фӕстӕдӕр афӕрсдзыстӕм уыцы балцы тыххӕй дӕр, фӕлӕ йемӕ ды уыдтӕ, нӕ? Ӕви иумӕ уыдысты? На, йӕхи ансамблимӕ ацыдысты. Ацы мӕй уыдис Мӕскуыйы ӕртӕ хатты уыцы ансамблимӕ. Фыццаг хатт ацыдысты Спиваковы концертмӕ. Спиваков дзы цыдӕр ӕмбырд кодта, «Встреча друзей», зӕгъгӕ, «Москва встречает друзей». Мӕ уырдӕм ацыдысты, мӕ уым равдыстой се нтыстдзинӕдтӕ. Уый гыццыл составимӕ, бынтон гыццылтӕ дзы кафыдысты. Стӕй дыккаг цыд акодтой мӕнӕ Мӕскуыйы Ирыстоны бонтӕ куы уыдысты, уӕд уым дӕр акафыдысты, уым та равдыстой ахӕм кафт ансамбль Аланимӕ, зӕгъгӕ, иумӕ кафыдысты иу сценӕйыл. Ма мӕнӕ ӕртыккаг хатт та уже уыди юбилейон концерт сӕ ансамблӕн. Мӕ семӕ ацыдысты, мӕ уым равдыстой, уым дынджыр ӕмбырдӕй ацыдысты, иуылдӕр ансамбль Мӕскуыйы уыдысты, мӕ сӕ се нтыстдзинӕдтӕ равдыстой. Гъер, Руслан, се ппӕт дӕр лӕппутӕ спортыл тынг ӕнувыд сты, нӕ? Спорт, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у алцӕмӕй дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, нӕлгоймаг хъуамӕ уа кӕддӕриддӕр хъуамӕ дзуапп радта ӕмӕ спорт йӕуыл ахуыр кӕны, цӕмӕй дӕ ныхӕстыл алцӕуыл дӕр дзуапп дӕттай. Уый сӕрӕн хабар, сӕйраг хабар у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ома курдиат куы фынӕй кӕна адӕймаджы мидӕг, уӕд уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй ӕмӕ ма райхӕла. Мӕнӕ Дзабомӕ кӕсӕм нӕ, ӕмӕ уый гитарӕмӕ цыди, нӕ куыд рауади йӕ хабар, нӕ ныззарыди. Дзабойы гитарӕмӕ куы радтам, уӕд ӕй нӕ фӕндыди фыццаг. Ма иу цалдӕр хатты куы бацыдис, уӕд ӕй уым, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕг базыдта, зарын зоны, уый талант ӕм и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хабартӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕт тынгдӕр фӕцыдис. Ӕмӕ ӕхсӕв дӕр нӕ фынӕй кӕны. Фынӕйгӕнгӕ дӕр по-моему заргӕ кӕны. Заргӕ, стӕй ма мӕнӕ куыд бафиппайдтам, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕвзары фыссын, нӕ зарджытӕ. Уый та бынтон хорз бирӕ уарзы уыцы хабар. Хорз хабар у, уый алкӕй къухы нӕ бафты, алы сывӕллоны къухы. Фӕлӕ уый та афтӕ ӕнкъары музыкӕ, нӕ? Ӕмӕ стыр стыр курдиаты хицау у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рауайдзӕн дзы. Ӕз сӕ никуы баурӕдтон, мӕнӕ иу дзы кафынмӕ цӕуы, иу дзы зарынмӕ цӕуы, иу дзы долимӕ, иу дзы гитарӕмӕ цӕуы, ӕмӕ сӕ никуы баурӕдтон. Ӕз сӕ алы хабар дӕр поддерживать кӕнын. Фӕлӕ сын фӕзӕгъын, сымах, ӕз сымах куыд поддерживать, сымах та мӕн афтӕ поддержать кӕнут. Кӕд уӕ спорт нӕ фӕнды, уӕддӕр мӕн фӕнды. Мӕ ӕз куыд зӕгъон спорт, уый дӕр афтӕ хъуамӕ уа. Кӕрӕдзи куыд хорз ӕмбарынц ацы лӕппутӕ, Каринӕ. Дӕуӕн та ӕнцон у лӕппутимӕ? Махӕн не куыд зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн сахуыр дӕн ме нал ӕмбарын, йе рынцондӕр у, зындӕр у. Иумӕ у хорз уайы. Папа сын афтӕ тызмӕгӕй исты фӕзӕгъы ӕмӕ та дӕуӕн ӕнцондӕр. Ну, папӕйы тызмӕгӕй дзурын дӕр нӕ фӕхъӕуы. Просто сын афтӕ куы зӕгъон, ныртӕккӕ папӕмӕ бадзурдзынӕн, уӕддӕр уже слӕгъз вӕййынц. Фаг вӕййы. Герман мӕнӕ хӕдзары федтам диссаджы гыццыл саби, уый та у ӕппӕты кӕстӕр чызг, нӕ? О, Агундӕ. Агундӕ. Агундӕ, гундӕ, гундӕ, гыццыл Агундӕ, Агундӕ, гундӕ, гундӕ, мӕ чысыл хуры дӕ. Агундӕ, гундӕ, гундӕ, гыццыл Агундӕ, Агундӕ, гундӕ, гундӕ, мӕ чысыл хуры дӕ. Спортырдӕм нӕма йе ргом нӕма здахы. Мӕнӕ батутыл гӕппытӕ кодта, уый дӕр ӕвзӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ мӕ хъуыди чызг куыд зӕгъон, афтӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ хо йеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрбырста мӕ уый. Уымӕн мӕ бон ницы у. Уый дын дӕ лӕмӕгъдзинӕдтӕ, дӕ уды лӕмӕгъдзинӕдтӕ уайтагъд ма куы рцахса, чызджы хабар афтӕ у, нӕ? Уайтагъд ма бырсы, ме мӕ бон зӕгъын дӕр ницы вӕййы. Мӕнӕй кӕнгӕ куы уаид, уӕд ын ӕз ахӕм хӕрзиуджытӕ ӕрцауындзин, бирӕ-бирӕ хӕрзиуджытӕ. Уымӕн ӕмӕ иуӕй бирӕ цот, нӕ, иннӕмӕй та ма куыд лӕмбынӕг сӕм кӕсут, нӕ? Гъер вӕййы афтӕ, мӕ хистӕртӕ сӕхи хабӕртты бацӕуынц, мӕ сӕ сывӕллӕттӕм ӕвдӕлгӕ дӕр нал фӕкӕны. Сымах та кусгӕ дӕр кӕнут, стӕй ма сывӕллӕтты кой дӕр кӕнут. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ бирӕвӕрсыг курдиат уыдон дӕр ӕргом кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ гъеуый та у стыр уӕлахиз. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма дзы алчидӕр йӕхи равдисдзӕн фидӕны. Ӕмӕ уӕ сӕр дзы бӕрзӕдты куыд хӕссат, йӕ сӕр фӕуын кӕнӕм. Гъер та мӕнӕ уӕ артисттӕм бакӕсӕм ногӕй, нӕ? Бакӕсӕм. Гертӕ мӕнӕ Арсӕмӕгимӕ аныхас кӕнӕм, нӕ? Арсӕмӕг у кафаг, стӕй доулӕй цӕгъдыс, нӕ? Хер маленький джигитмӕ кӕд бацыдтӕ? Авд азы. Авдазтыл уый фарон, нӕ? О. О, мӕ дӕ уӕд куы федтой, уӕд дӕ райстой, нӕ? О. Кафынмӕ. Вӕййы афтӕ дӕр мӕ фенынц иннӕты, иннӕ лӕппуты чызджыты мӕ се ппӕты нӕ райсынц, нӕ? Вӕййы афтӕ? О, нӕ райсынц. О, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ хорз кафай, нӕ? О. Мӕхер цавӕр кӕфтытӕ кӕнут? Ну, Симд фӕкафут, нӕ? Симд, Хонга, Горский. Ерысы кафт, ӕвӕццӕгӕн, лӕппутӕ, нӕ? Ды кӕцы кӕфтыты вӕййыс? Хонгайы симды. Хонгӕ ӕмӕ симды, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ цырд кӕфтыты дӕр хорз кафыс, нӕ? Нӕ? Стӕй мӕнӕ цалдӕр хатты циндзинады федтон Арсӕмӕджы ӕмӕ мӕнӕ хохаг кафт, нӕ? Горский. Тынг бирӕ кӕфтытӕ кафы. Иууылдӕр тынг йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы свадьбӕйы кафы, хъазт изӕры. Йӕ бон ма просто мӕнӕ, допустим, гулять кӕнынмӕ ацыдыстӕм, проспектмӕ искуыдӕм. Мӕнӕ размӕ атӕхсӕм, мӕ уым кафдзӕн, размӕ цӕудзӕн, мӕ кафдзӕн. Ерес дӕр бафиппайдтон, иу бон съемкӕты куы уыдыстӕм, уӕд кафгӕ цыди ӕдзухдӕр. Кафы лезгинка, кабардинский, лапарисы бирӕ кӕфтытӕ зоны. Кавказаг кӕфтытӕ, нӕ? Мӕнӕн абон ахӕм кафт акӕндзынӕ? О. Нӕ? Уый хохаг кафт уыдзӕн, нӕ? О. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ, мӕнӕн уыцы кафт балӕвар кӕн. Арсӕмӕт, хӕрзӕрӕджы та уыдтӕ Мӕскуыйы, нӕ? О, Дӕ фӕцыди уыцы балц? О. Уый цавӕр концерты архайдтат? Зоныс ӕй? Сольный концерт. Я ансамбль Горамбон уыди ӕмӕ йӕ... Маленький джигитӕн уыдис юбилейон концерт, да? Ӕмӕ дзы Арыс йӕхи тынг хорз равдыста. Ой, уый тынг ӕхсызгон у махӕн дӕр. Иннӕ арсимӕ дӕр аныхас кӕнӕм, нӕ? Арсаланимӕ. Арсалан, ды та мӕнӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй ды спорты нӕ? Дӕхи равдыстай. Уый ӕрӕджы кӕм архайдтай? Ерыстӕ уыдысты, нӕ? Ӕрӕджы. Уый нӕ горӕты уыди? Алагиры. Алагиры, нӕ? Махиумӕ архайдтай? Бирӕ адӕм архайдта, бирӕ сывӕллӕттӕ дзы уыди, нӕ? Кӕцӕй уыдысты ранмӕ ма сӕ? Уыдысты Цӕцӕнӕй дӕр, уыдысты Ӕрмӕст нӕ республикӕйӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма иннӕ республикӕтӕй дӕр, нӕ? Мӕ ды та кӕимӕ хӕцыдтӕ? Цӕцӕйнаг лӕппуимӕ, по-моему, фыццаг схватка нӕ сӕ хъуыды кӕнын. Мӕхъӕлӕттимӕ. Арсалан, ӕмӕ гъер папӕмӕ фӕцӕуыс, нӕ? Ӕмӕ къуыри цал хатты фӕцӕуыс? Ӕртӕ хатты? Ӕви алы бон дӕр? Алы бон. Алы бон дӕр фӕцӕуыс? Мӕны бафӕллайыс? Кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Второй. Дыккаг класс. Дыккаг классы, нӕ? Ӕмӕ дӕ ахуыргӕнӕг та чи у? Аза Хаджумаровна. Нӕ? Ӕмӕ къласы бирӕ стут? О. Нӕ? Цал стут къласы? Никуы сӕ банымадтай? 40. 40 ахуырдзау стут, нӕ? О. Арсалан, ӕмӕ хорз ахуыр кӕныс скъолайы? О. Фылдӕр кӕцы предметтӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Математика. Математика. Ирон ӕвзаг. Ирон литературӕ. Нӕ? Мӕгер ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр сахуыр кӕныс? Мӕнӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй ницы кӕсыс? Гино, гино, гиш, иу гӕдынӕн ис. Фалкъам куыздары кӕнайыл хуысы, аргъаугды мысы. Ер иу ном ӕз федтон нӕ урс гӕды, нӕ? Стӕй ма цӕмӕй цымыдис уыди уыцы гӕды? Йӕ цӕстытӕй нӕ? Йӕ ном ын радта Агуындӕ. Куы ӕрбаластам нӕ историйы ахуыргӕнӕг, уымӕн уыди гыццыл сывӕллон. Ӕмӕ сывӕллонӕй Гӕдыйӕ хъыгдардта. Сымахӕн радта, Мӕ машинӕ куы ластам, уӕд Агуындӕй федта мӕ Гино схуыдта. Мӕ Гино баззади. Ахӕм стыр хӕдзары. Ӕмӕ мыстытӕ нӕ ахсы, нӕ, Арсалан? Мыстытӕй дам тӕрсгӕ кӕнын, уый раст у? Мыстытӕ-иу мах фӕхсӕм. Уый та сын сӕ фарсмӕ ӕрлӕууӕг, цыма сӕ йӕхӕдӕг ӕрцахста. Ахӕм хинӕйдзаг гӕды у уӕдӕ. Сырдон хуызӕн. Ортӕ ма цас кады гӕххӕттытӕ нӕ мӕнӕ адон сӕ кӕцыдӕр хай сты, нӕ Забо? Фӕлӕ ма Адон иуылдӕр мӕхиуӕттӕ сты. Се рдӕг дӕр не сты ам, нӕ? Мӕнӕ нын скъолайы куыд радзырдтой, афтӕмӕй скъолайы дӕр дзы ис, нӕ? О, скъолайы дӕр дзы тынг бирӕ ис. Скъолайы дӕр дзы бирӕ ис. Уый тыххӕй ма скъолайы цӕсгомӕй участвовать кодта уым. Батыршли солдата мах первый место райста. Вӕййӕм тынг бирӕ мероприятиты скъолайы. Махӕн Стыр Кавказы ис ӕппӕты стыр скъола, ӕмӕ дзы тынг бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис, стӕй ахуырдзаутӕ. Мӕ-иу нӕ директор ахуырдзаутӕн стыр мероприятитӕ скӕны, цыдӕр концерттӕ кӕнӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Мӕ-иу дзы ӕз арӕх фӕархайын. Уый тынг хорз у. Гъер ма мӕм иу фарста и лӕппутӕ. Фидӕны, уӕлдайдӕр мӕнӕ хистӕр кълӕстӕм чи бахызти сымах, цавӕр дӕсныйад у фӕнды равзарын? Гъер Сӕрмӕт, зӕгъӕм, дӕхи цавӕр дӕсныйады уыныс? Мӕнӕ хъуыды кӕнын. А нырма нӕма сбӕлвырд кодтай дӕхицӕн, нӕ? Кӕд актерӕй, тренерӕй, мӕ стоматологӕй. Аха, уыцы ӕртӕ дӕсныйадӕй кӕцы равзардзынӕ, уый нӕма зоныс, нӕ? Ердатко та сыстыр зӕрдӕйы аивадыл ӕмӕ фылдӕр спортмӕ нӕ рахаттай де ргом? Мӕхи уынын олимпийский чемпионӕй. Хъавын, ну, цӕмӕй золото райсон Олимпийские игры. Ой, мӕнӕ дзюдойӕ? О, мӕ сӕ Ирыстонмӕ ӕрбаласын. Афтӕ хъавын. Уый диссаджы хорз хъуыды у. Емӕ дын Иосы уӕлахиз дӕр куыд фенӕм. Забойы зонӕм, аивады уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны. Арсӕмӕг дӕр афтӕ, нӕ? Стыр бузныг уын, зӕгъӕм, абон кӕй ӕрбацыдыстут нӕ студимӕ. Арсалан. Сымахӕн бузныг кӕй ӕрбахуыдтат. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ай нӕ фыццаг фембӕлд у нӕ ацы равдысты, фӕлӕ махӕн музыкалон равдыст у нӕ, ӕмӕ сымах та уӕхиуыл кусут, ӕмӕ фидӕны та фембӕлдзыстӕм, ӕмӕ та, чи зоны, уӕдмӕ Агундӕ дӕр нӕ уемӕ уыдзӕн, уӕ гыццыл хо. Ӕмӕ та ногӕй нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзыстут уӕ рӕсугъд курдиатӕй. Чи заргӕ кӕндзӕн, уӕддӕр та, чи кафгӕ, чи та исты инструментыл цӕгъддзӕн. Нӕ лӕппутӕ стыр бузныг уын нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх ут. Мамам ударкомай, уарди буздидинаг мидбылты афтӕ фӕлмӕн. Уарзон чызджы бакаст, уымӕн йӕ миниуӕг, фӕлӕ нӕ рӕвдауыс мӕн. Бадын Терчы был айзӕр иунӕгӕй, фӕлӕ куыд нал зыныс ды. Радымӕ рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, азар мын зарӕг фӕнды. Арф комӕй быдырмӕ уайыс ды Терчы дон, хъуысы дӕ уылӕнты хъӕр. Уыцы рӕсугъдӕн фестон мӕ царды бон, уый у мӕ зарджыты сӕр. Бадын Терчы был, айзӕр иунӕгӕй, Фӕлӕ куы нал зыныс ды, Радымӕ рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, Азар мын зарӕг фӕндыр. Бадын Терчы был айзӕр иунӕгӕй, фӕлӕ куы нал зыныс ды. Радымӕ рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, азар мын зарӕг фӕндыр. Бадын Терчы был айзӕр иунӕгӕй, фӕлӕ куы нал зыныс ды. Радымӕ рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, азар мын зарӕг фӕндыр. Азар мын зарӕг фӕндыр. Тӕхудиаг сты Хъыргъаты бинонтӕ. Руслан ӕмӕ Каринӕйӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы сӕ уарзон хъӕбулты хуртӕй ӕфсӕст уӕнт. Сӕ кӕстӕртӕн та, фылдӕр сӕ чи уарзы, уыдоны фӕндиаг уӕнт сӕ рӕсугъд фӕндӕгтӕ. Ууыл нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.